Daldal pa mo. Pura sipon. Madaldal to guys. Oh, daldal pa more. Go. Daldal. Tapos ka na? Tapos ka na? Okay na? Pwede na patayin yung video? Ha? Tapos ka na? Pwede na patayin? Ha? Pwede na patayin? Tapos ka na magdaldal? Are you done? Are you done? Are you done? Tapos ka na magmarites? Bye-bye! Bye-bye na guys! Bye-bye na guys! Bye na! Gusto niya na bibigyo. Bye-bye na! Bye-bye ka na! Bye-bye na! Ang galing mo magsalita. Bye-bye na guys! Bye-bye na! Bye-bye na guys! Bye-bye guys! Bye na guys! Bye-bye na guys! Bye-bye na guys! Laway. Ay, Brandon. Brandon. Punas. Huwag mo pakialaman yung cellphone ni Mami. Tama na. Pagod na, Mami. Tayo natin, ha?